Echa Akashvani Itanagar. Rala puchi January 7 androli ni etanichi Idu Mishmi ahola keji dargalombo. Government me mau kasone ihu article hila aidone Ram Mandir ajitegane atikachi imu ke bane tando pramba jogala dane Prime Minister Narendra Modi me ona ma Delhi machi private TV channel kechi program ma giba maho lagane anasi khepachi imu me isi politics ma igaji mi tao ke bane uchi government me ma policy achu ke ayo aoda lakha. Keba khe ne idiya udu ayo ke ne ipandu iganao ke bane uchi government me jogaji da ne Prime Minister me lagane India government me government chinjo achu yuaga lada lakha. Nyishi imu me bahachi achondo nga mata jiga mi bugane akhaga me tando pra athuji da ne Deputy Chief Minister Chowna Mein me buni Keyi Panyor District Yachuli Circle machi New Pitapul atikone Nyukom Yolo enaga ma karu heta shaiba maho laiba kha. Buntali chi yechu me yoga chama igaji ma bu bahane enaga za ato chedo thoba zodone ikisa achu prando nijiga mi bu arundaga da ne Mein me lagane Arunachal Pradesh machi imu me echao bahada mi amu tando ayongai bada lakha. Prime Minister Narendra Modi me inu 2047 machi nu liba India tika eme praban jo tewe latega chama Arunachal Pradesh government me bu jogaji da ne Mein me lagane Tawang District Sela Charbela ango topegene 8300 feet 7 ma 12 kilometer ilinji aiche ajitega bacha he Prime Minister me igawe mula puchi 9 machini ayo pahe bauda lakia kha. Ayo tatika machi amuara kaji khaga atusugene adiliya aro ge bane Upper Subansiri District Daporijo atiko ajitega ba Seismological Observatory he Union Earth Sciences Minister Kiren Rijiju me buni niga ayo paha bakha. Itanagar chi Dorjee Khandu Convention Center mane Rijiju me Daporijo helipad me bu ayo paha oba maho adu mane Oil India Limited ne Arunachal Pradesh government machi Science done Technology Department me jaroga odala ne MoU ge ambro te oga bada ne Rijiju me la hwa kha. Union Minister me alige project me ayo paha baga bane tando prauji da ne Chief Minister Pema Khandu me la kha. Atikachi imu aro ge bane aya scheme do hao chipo adar ajopa chi peyan jone chipo ona Itanagar chi Dorjee Khandu Convention Center mane workshop ge UIDAI me akhane gala kha. Scheme gaoda uya atikachi imu me adar ajopra haji gaoda ne government me la hoga ne scheme machi pawo he ai scheme gra chi account ma endo ethoga oda la hoga. Ai workshop mane adar ajopra chi kaji kaji jota jone jiga chipo chi chaga kha. Igawe Lok Sabha election chipo Election Commission me atikachi vote haya la jogai bo ma bank done post office alamro me abu arogana cha Election Commission me Indian Banks Association done Post Department go MoU ge ambro tega lada ne Chief Election Commissioner Rajiv Kumar ne Election Commissioner Arun Goel me la hwa kha. Ai ambro tela koko mane Indian Bank Association done Post Department me vote hao chipo atikachi mu ahigai bo kha. Chief Minister's Indigenous Textile Promotion koko mane East Siang District Mirku atikochi mau 2 tataya yakolambro he Pasighat East MLA Kaling Moyong me anduma nambra apia bakha. A scheme koko mane East Siang District machi malom wanga tata me anduma nambra chigai boda ne MLA me la ho kha. Aha echala puchi January 4 machi ne January 10 machi ni liba Uttarakhand machi Dehradun atikone National Jiu Jitsu Championship akhaga mane Arunachal Pradesh me gold 2, silver medal ge done bronze medal 4 lapra ge imu medal anega kha. Yakolombo chi emagama Langkum Adam me gold medal ane bamaho, me anambo chi emagama Langkung Datta me gold medal ane kha. Langkung Rade me silver medal ane bamaho Nangbia Tadar, Langkung Adam Byabang Bupai done Langkung Meyang me bronze medal geta anega badane Arunachal Jiu Jitsu Association me la hoga. Etanichi Idu Mishmi aho alimao dobae.